Herri, þá það seinasti parturinn í dag sem HTTP. Við sáum það einhver leiti í Web41 þar sem við vorum að vinna með það, þar sem við vorum að gera einhver svona HTTP-köll í gegnum með fetch eða með XML HTTP request ef þeim lengra síðan. Þar sem við vorum bygguð til eitthvað request, við sem clientinn, sendum það á serverinn og svöruðum. Þannig að þá skoðum við þetta aðeins í sambandi við clientinn og ætlum aðeins að skoða þetta sem server. En það þetta miðast við HTTP 1.1. HTTP 2 kom núna í janúar, eða í desember í fyrra, fór það í fyrsta skipti yfir 50% notkun í heiminum. Þannig að núna HTTP 2 mest notaða útgáfan á HTTP-staðlinum, sem í raun ætti að fara að fjalla frekar en það, en þetta í grunninn svolítið svona bara HTTP 1.1 blívar og förum yfir þetta þannig. HTTP sem sagt staðallinn sem Hypertext Transfer Protocol sem að Tim Berners-Lee bjó til ásamt í að búa til HTML fyrir yfir 30 árum síðan og notast TCP/IP sem networking layerinn sem fer yfir þetta og svo notar DNS-systemið sem þýðir IP-tölur yfir í LAN. En þetta þetta request response model sem þýðir að við búum til þetta request sem sáum að þessi Express aðan, sendum það sem client á einhvern server. Serverinn tekur við því og býr til response sem sendt yfir á clientin. Þessi request þetta skoða á ýmsa vegu og það eru 3 leiðir sem við ætlum að hafa núna í þessum áfanga. Ein clithólið curl sem við getum notað til þess að gera bara alls konar HTTP-æfingar og eru oft í svona sérstaklega vefþjónustu samhengi. Þá eru dæmin gefin sem svona curl one-linerar. Þannig að keyrðu þetta og sjáðu hvað þú fær tilbaka. Og þá getum við fengið headera, við getum ákveðið hvaða típu af methodu við erum að nota og alls konar. Þannig að þetta skemmtilegt tól. Síðan erum við með Postman sem svona GUI fyrir þau merkja sér sem svona API development og við notum það mest þar, þannig að þegar við erum að gera vefþjónustur þá notum við þetta til þess að prófa okkur áfram. Þannig að við getum búið bara til requestinu okkar, við getum sett hvað header við sendum þá og við fáum tilbaka bara nákvæmlega hvað kom. Og síðan enn annað tól sem heitir Insomnia og það bara eins og Postman nema aukalega það með stuðning við GraphQL queryur, þannig að við munum nota það þegar við skoðum GraphQL. Ok, en ef við rifjum aðeins upp hvernig þetta lítur út svona bara í HTTP, þá erum við með request. Request request línan sem segir hvaða aðferðum við nota HTTP, get eða post eða put eða delete eða hvað hvaða auðlind eða hvaða resource við erum að biðja og hvaða útgáfa HTTP. Síðan þarf fylgja eftir bara headerarnir fyrir requestið, síðan kemur tóm lína og svo koma gögnin. Þannig að þá lítur request einhvern veginn svona út. Hérna erum við að segja get á slash, á rótina með 1.1. Þetta eru headerarnir og það ekkert, ef við værum að posta sem við munum skoða í næsta fyrirlestri, þá myndum við vera með bil hérna og svo postgögnin okkar. Síðan kemur responsið, það byrjar á statuslínu sem þá svar með hvaða útgáfa HTTP við erum að nota, hver staðan var sem tala og staðan sem texti, header frá responsinum, tóm lína, hugsanlega gögn. Þannig að þá fáum við tilbaka eitthvað svona. Þetta gekk upp, við erum að nota HTTP 1.1, 200, kóðin sem tala, OK, kóðin sem texti, svo headerarnir, þannig header þetta allir powered by Express. Hérna að setja ykkur að sér headera og svo eitthvað fleira. Síðan koma gögnin og gögnin eru þá HTML-ið okkar, CSS-ið okkar, myndin okkar, vídeóið okkar, etc. Síðan eru þessar aðferðir sem við munum núna fara aðeins dýpra í Web41 þar sem við vorum aðalega að nota get, eða bara að nota get, við nefndum aðeins post. En nú erum við að fara að skoða hvað allir options og put og delete og trace, eða kannski ekki trace gerir, en hvað þessar hérna aðgerir gera nánar. Þannig að þetta eru þessar get, head og post, þessar svona almennilegustu aðgerir. Svo erum við put og þá fyrir við að koma út í svona núansa á það hvað það þýðir svona semantískt. Að þetta er það að ég með einhverja einingu
ég er að pútta hana eitthvað ákveð URI, URL. Ég veit segja, það er eitthvað til þarna, ég er með JSON upplýsingar notanda og ég er að putta þetta á ID-ið, /user/123, sem er notandi nummer 123, og ég er að segja, hér eru uppfærar upplýsingar fyrir notanda 123. Og þá það er semantíkin í put. Síðan erum við með delete, sem segir þá delete á /user/123, þú ert að eyða þessum notanda. Þú ert að eyða honum úr gagnagrunninum með hvar sem þú kemur upplýsingar um hann. Síðan eru þessir headerar, þeir eru bara svona key value með 2 púnta milli. Ok, og núna ferum við bara svona aðeins að skoða svona praktikina í hvernig Express og HTTP virka saman. Þannig við sáum hvernig við getum sett headerina í response-num okkar og þá er þetta sent headers propertyið er akkurat út af því að þegar við hættum að setja headera og byrjum að skrifa response-ið þá erum við komin fram hjá þessu tómu línu sem er aðskilnaðurinn á milli headerana og gagnana. Við getum sagt content type headerinn. Hann segir hverju við erum að skila. Þannig við erum að skila HTML, við erum að skila JavaScript, CSS, myndum. Þá getum við nota res type fallið sem setur þetta content type. Síðan ef við erum að fá það í requestin okkar og þá er content type header, þá er það út af því að það verður að senda eitthvað form eða eitthvað gögn til okkar og þá er verið að segja á hvaða formi þessu gögn eru. Eru þau á forminu, eru þau á URL encoded forminu eða eru þau bara á plain text forminu. Síðan erum við með möguleikann á að bæta við karaktersettinu sem segir þá til í raun hvaða karaktersett gögnin okkar eru í sem þýðir þá í raun hvernig á browserinn eða klientin að túlka þau sem skiptir gríðarlega miklu máli. Þá getum við setta aftan á í content type headerinn og þá kemur upp að við getum sett content type, við getum sett karaktersettið í content type headernum og í meta charset HTML elementinu og headerinn, hann mun alltaf trumpa það sem er í þessu. Síðan er þessi resend sem við sáum á hann í Express partinum, þetta hjálpafall og hann mun í raun eiga við content type headerinn út frá gögnunum og þau getur skoða nánar í Express documentation hvernig það virkar. Síðan eru svona aðrir headerar sem við getum notað eins og content disposition sem segir til þetta eru skjöl sem á að birta inline eða á að downloada, þannig þá getum við tryggjað einhverju downloadi. Klikkaði hér til að fá CSV gögn yfir alla notendur í kerfinu okkar, eitthvað svoleiðis. Þá notum við content disposition og þá getum við sagt að þetta sé attachment og það sé file name og þá er það eitthvað skráanafn. Þá fáum við upp dialogin, hey, viltu downloada þessu? Síðan file.txt. Og það sem við sendum verður innihald skjalsins. Þannig að við verðum ekki að eiga þetta skjal. Við getum búið þessi gögn til Dynamist. Þannig að við getum búið til Dynamist eitthvað export af notendum úr kerfinu, við getum búið til Dynamist eitthvað textaskjal, bara whatever. Við getum bara ráðið hvert innihald skjalsins verður. Þannig að þá getum við búið til bara svona download sem að getur bara búið til eitthvað textaskjal. Það getur bara verið innihaldið hvað sem er. Ok, tökum dæmi bara allir í einu í lokin. Svo getum við verið með þjöppun, þá getum við skilgreint með accept encoding að við kunnum að taka við g-zip-iðum gögnum eða deflate, þetta eru tveir mismunandi zip algoritmar eða nýlegri Brotli eða eitthvað svoleiðis. Og ef að serverinn kann að þjappa og kannast þjappa með þessum aðferðum, þá getur hann gert það og sendt síðan gögnið, þá þarf klientinn að taka við þjöppuðu gögnum, afþjappa þeim og birta þau síðan. Og þetta þá í raun getur skipt máli fyrir hraða vefsins, þannig að við erum að senda einhvern löng gögn, að exporta 2 megabætum með einhvern notendum, en þetta er texti sem zippast vel, þá getur við zippað þetta niður í kannski 50 eða 500k eða eitthvað, og þá ertu í raun að spara bara traffíkin á milli. Og þá ef við viljum nota þetta til dæmis í Express, þá er þetta svona hlutur sem við þurfum að opta inn í með því að ná í eitthvað ákveðið middleware og þá sérlega í compression middleware sem er zippa í Express og þetta styður deflate og gzip og við getum installað þessu hérna svo segir þetta með require þannig að hérna þurftum við að þýða yfir í common.js syntax og þá sjáum við hérna síðan einhverja documentation þetta en
í flestum föllum er þetta bara þetta sem við þurfum að gera. Sækja þetta og nota þetta. Og þá erum við bara búin að segja allar response sem fer frá okkur, ef að clientir styður það, þá mun það vera þjappað. Síðan eru þessi fleiri express middleware sem að þið skulle skoða, bara til að sjá að þegar við munum nota fleiri þeirra, við munum nota 1 eða 2 þeirra bara í næsta fyrirlestri og í næsta verkefni. Og þá er þetta, hvernig þetta virkar. Og þá er það bara út af því að allir þessi middleware hafa sama signature á föllunum, og þá er hægt að plug and playa þessu inn í mismunandi express verkefni hjá okkur. Síðan seinasta efni núna í dag er þetta með URI eða URL. En URI er sem sagt vel skilgreindur hlutur sem stendur fyrir Uniform Resource Identifier sem skilgreinir einhverja auðlind, einhvern resource. Og það getur verið með nafni eða staðsetningu eða bæði. Og auðlind er eitthvað sem við viljum nálgast. Þannig að það getur verið þetta vídeo, þessi mynd, þetta HTML-skjal og svo framvegis. Síðan höfum við fleiri hluti. Við höfum URL og URL. Og URL er sem sagt resource name sem er skilgreinir þá bara með nafni. Og þetta er eins og ISBN-númer á bókum. Þetta er bara eins og kennitala á Íslandi. Þetta er eitthvað sem að tengir saman með einhverju nafni, einhverju auðkenni, vísun í einhvern ákveðin hlut, manneski, bók, eitthvað. URL er svo locatorinn og hann skilgreinir sem sagt auðlind með staðsetningu. Þannig að það getur til dæmis verið heimilisfangið mitt. Ekki alveg, það er staðsetning á fleiri manneskjum, en netfangið mitt. Það getur staðsett mig þar. Þannig að URI er svona yfir þessu og svo eru URL og UN eru svona undir. Þannig að URI tekur út þetta bæði. Þetta er voðalega svona þessar skilgreiningar. En URL er það sem við ætlum að hugsa um. Og URL samanstendur af þessum protokól, tvípunktum með skástrygum, host, domain-nafn eða IP-tala, hugsalega tvípunkti og portnúmeri eins og við þurfum með að nota 3000 fyrir local development. Ef það er ekkert port þá mun þetta fara á default porti sem er 80. Slóð á auðlindina, hugsalega query-streng og hugsalega fragment identifier. Þannig að eitthvað af þessu hérna er allt lögleg URL. Þegar við séum með gögn sem eru ekki með ASCII-stöfum, eins og bara íslenska stafi, þá þurfum við URL encóða þá. Þannig að það skilir sér rétt á milli. Þegar annars geta það tapast í ferðalagi í gegnum network eða í gegnum HTTP-læð. Þá er þetta í JavaScript, þá erum við með encode URI. Þá er það út af því að URI er svona tæknilega rétt og við sendum inn URLið. Þá er þetta URI versus URL. Þannig að example.org er URI að því leyti að það staðsetur það er einhver vefþjótt. Það er einhver vefþjótt einhvers staðar á einhverju networki sem tekur við og ég get kallað því. HTTPS example.org er URL út af því að þetta munir biðja HTTPS samskipti við example.org í gegnum HTTP. Þetta er ekki að skilgreina neitt protokól. En þetta er líka URI út af því að þetta staðsetur líka og er líka nafn. Þetta er bara nánara nafn. En við getum líka heimsótt example.org á HTTP, ekki HTTPS, eða FTP. Þannig að þetta eru URL og URI, URL og URI, að menna þetta er bara URI. Þessi svona munurinn er svona mest svona akademískur þegar við viljum vera korrekt. Í dag er svona lenskan og í raun bara yfirlýst markmið working group að einfalda þetta og kalla þetta bara URL og ég ætla að reyna það líka. Þannig að það er þetta standardized term URL. URI and IRI, fleiri, are just confusing. In practice a single algorithm is used for both, so keeping them distinct is not helping anyone. Þannig að mjög praktískt að teika þarna. Svo þurfum við að vinna með þessi URL í Node.js og við fyrir að gera það þegar við fyrir að fara að pæla í þessu. Þá getum við nota URL-pakkan eða úr þessum standard sem við varum að vísa í áðan, URL og URL Search Params. Og þetta er bara nýjir hlutir í global scope, bæði í Node.js og vöfrum, þar sem við getum notað þetta til þess að parsa og vinna með URL. Þá getum við gert þessu tekið einn streng, parsaðan í gegnum þetta og fengið síðan alla partan af honum. Þannig að fáum við eitthvað sem er hægt að athuga hvað að vera að biðja. Þannig að þá þurfum við ekki að fara í einhver strengja leikfimi að reyna
fatta sjálfina, bla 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 bla, eitthvað. Heldur getum við bara fengið þetta. Þá sjáum við hérna, þetta var það sem við erum að nota áðan, við erum að nota hérna import.meta.url, sendum það inn í þetta, nota svo pathname og pathname er þá sérstaklega þessi hérna partur og þetta mun þá stiður líka ef við erum ekki með þennan hérna part. Þannig ég get sendt inn relatívar slóðir og það mun í raun resolvast í gegnum þetta. Svo getum við notað til að vinna með querystreng, getum við fengið querystreng sem er á þessu formi, senda hann inn í url search params, sem er þetta skellilegt nafn, fáum tilbaka sér að hlut og við getum sett nýtt nafn, við getum deletað einhverju og fengið það út nýjan streng. Ok, þannig að þetta tókst. Við komumst í gegnum þetta, við erum bara 12 mínútum eftir ákveð. Nema þú veist að horfa á þetta ekki live, þá ertu bara að gera eins og þú vilt. Þannig að ef við hoppum þá yfir í þessu dæmi hérna, þannig að við erum með HTTP og HTTP eru svo mikið sem hérna, að hérna erum við þá með vefþjón sem að svara fyrir mismunandi HTTP methodur, get, post, put. Þannig að við ætlum að keyra upp þennan vefþjón hérna, gerum bara nýjan gaur hér, gerum svona, segjum hérna node 01. Ok, og svo ætlum ég að nota hérna bara þetta hérna. Nú er ég búinn að setja upp curl á vélni minni, þannig að ég ætlum að nota þetta til þess að aðeins að svona prófa tólið og sjá hvað serverinn okkar segir við þessu. Þannig ég keyri þetta hérna, þá fæ ég bara headerana við það að gera get fyrirspurn á þessi hérna slóð. Þá fæ ég þetta hérna og þá get ég sett hérna, set ég header og þá sé ég hann hérna birtast. Example kemur hérna. Þetta getur verið að eiga við headerana sem eru í response-num. Ok, ég er með post og put. Put er venjulega ekki eitthvað method sem við getum verið að kalla í. Nema með curl getum við bara skilgreint nákvæmlega hvað við viljum gera. Þannig að curl hérna, xput sem segir notaðu put methoduna og á þessa slóð og þá fáum við tilbaka hérna put method. Þetta er ekki hægt í Vavra. Ég get ekki farið í Vavra, ég get ekki farið í Firefox hérna og sagt eitthvað put eitthvað, það mun ekki virka. Þannig að þá þurfum við einhver svona önnur tól. Þannig þá getum við líka að opna hérna Postman. Nú er vefþjónninn okkur að keyra. Postman að opna sig. Allt að gerast. En það allt að gerast. Þá erum við með hérna einhverja slóð. Þá er hérna einhverjar aðrar requestir sem ég er búinn að gera. Þá getum ég gert hérna get. Getum skoðið hérna headerana. Þá sjáum við, þetta er bara GUI tól sem er í raun uppfyllað sama á curl er að gera. Ég get skipt hérna, put, keyrt þetta, fengið tilbaka body hérna sem er put method og headerana. Þannig að þetta er bara tól til þess að búa til HTTP requestur bara svona alveg hrátt. Ég get sett headerana mína hérna, ég get sett hérna einhver gögn sem ég vil senda yfir. Herri, komið grafkvöldstuðningur. Herri, nice. Nice. Ok. Svo erum við með hérna content type. Við slökkum þessu hérna fyrir bara aftur hingað. Node mon content type. Þá sjáum við það dæmi er að senda texta, JSON eða HTML. Við opnum þetta hérna. Texti, fáum við bara texta. JSON, eins og við sáum áðan, fáum við JSON. Þá erum við hérna að senda res JSON sem er svona hjálparfall fyrir þetta. Þá getur ég bara hent inn í þessu bara einhverju hráum gögnum og expressíum að formata rétt, setja rétt að headera og allt og skilja þessu út. Og svo HTML. Þá fáum við hérna charset villa. Þá sjáum við sem hérna að ég set hérna ISO 88591. Það mun yfirskrifa þennan hérna header. Við segir í raun vafranum, þú átt að nota þetta hérna og vafrin lætur í raun header, gögnin frá servernum, trompa því sem er í body contentinu í response-inu. Þannig að ef ég fjarlægi þetta og reloada, þá í raun tekur hann til þess sem er í tjársettinu. Eða ég bara hreinlega setja þetta rétt hér. Þá er þetta í raun bara að segja tvítæka saman hlutin, nota UTF-8. Svo hérna með download,
Þannig að þá getum við sett hennan content disposition header. Þá opna ég þetta. Nú get ég downloadað einhverju og þá fæ ég upp hennan dialog hérna af því að vafrinn kann að segja hérna eitthvað. Þetta er Hypertext Macro Language, sem er 11 bæti og þetta er test.txt. Ég ætla að opna þetta með einhverju oh dear, text hvað er þetta ekki stafrófsröð? Text edit. Þá er þetta hello world, þannig að þetta er í raun það sem ég skrifaði út hérna. Hérna get ég skrifað út hvað sem er þetta í hug. Síðan compression. Þá erum við að nota hérna compression middleware-ið, þannig að við sækjum það. Við notum það hérna. Þetta er í raun bara, ef þú ert bara að senda 10 bæti, þá er óþarf að vera þjappað því að það er, það verður negligible hversu mikil það er að spara þér, en við segjum í raun bara þjappað allt þegar við erum að senda mjög lítið. Setjum þetta hérna, nótum 4. Og svo ef við gerum curl hérna og segjum í raun við tökum við gzip, segjum outputta þessu í skrána test, af því að þetta verður binary gögn. Þá sjáum við hérna hvað gerðist, við fengum eitthvað test hérna og þá er þetta er binary eða eitthvað unsupported text encoding, já. Þá er þetta hérna, þetta hérna þjappað. Þannig að núna ætti í raun serverinn, þannig að við sjáum í raun þetta er í raun lengra, þetta er meira, þetta eru fleiri bæti en það sem við vorum að svipa. Það er alltaf einhverjir headerar og eitthvað í þessu, þetta notar þess að algoritma. Þannig að þetta er í raun alltaf stærra þarna, en þarna er í raun mun klientið taka þessu og segja, deflate algoritmin, deflate að þessu, svo birta þetta. Og að lokum síðast og síst eiginlega, bara þetta dæmi með url. Þannig að þetta er bara svona praktískt hvernig getur séð hvernig þetta nota þetta. Þannig að ég ætla að segja að þetta er gott í dag. Fyrir verkefni 1 sem er í gangi, þá mæli ég með því að nota dæmatímanu núna í næstu viku þess að getur farið yfir þetta. Ef þið viljið skoða dæmi sem eru keimlík en ekki nákvæmlega eins, þá eru verkefnin úr Webfortune 2 frá því í hittifyrra og í hittifyrra sem er gott að taka og kveikja á, en þau nota sýnlausnir nota eldri útgáfur á Node, en þið getur líka bara hort á mig, tala mig gegnum sýnlausnirnar, þannig ég held að við fyrir hérna WAV 1 sýnlausn. Já, hann reyndar ekki hérna, þannig við förum hér. Nei, ekki einu sinni þarna. Hér. Þá er ég með voice over á sýnlausninni ef ég man rétt. Nei, það er ég ekki með. Ég er bara legari. Ég var með það hérna. Hérna er þetta aðeins flóknara en hérna það sem við erum með núna, en samt sem að það er á hérna að þessu verkefni, þannig að ég geti séð EOS 2.5, Express 4.15, Express er ekkert búið að uppfærast mikið, Visual Studio Code aðeins búið að fá smá, en hérna, þannig að þó að þetta sé frá því febrúar 2018, þá er þetta samt 90% það sama, þess að hérna er samt að nota þetta dir name sem er ekki að nota, en þið megið að nota þetta, þið þurfið ekki að nota IS modules, það var ekki krafa. Þannig að þið getur nota það til þess að vinna þetta og hérna er bara að vera að fara yfir hvernig þetta allt er víða saman. Þannig að þetta er bara Express, gamalt, gott middleware sem er ekki bara búið að standa þarna í 2 ár á þess að eiginlega neitt hafi breyst þar. Herri, þá segir þetta bara gott dag.